Te bhante accha dan gurile te sini pholan no hebo? A hoto. Ei osuk bisugottun hi hoide rokka gore, ei abodigottun rokka gore, ei punyo niye. Ta sara aro tumi je dan gurile, ei osto poriskar danor punyor phol, te jonme jonme soman subide lab gore. Hi? Mane ule jonmo lole pottom lagede hana khaddo. Se hana khaddo ani dede sabek danor punyor phole. Ditiyo lagede habor subor. Se habor subor ani dede sibor danor punyor phole. Tritiyo lagede nirok sasto. Siyan ani dede jolsani danor punyor phole. Sorotto lagede lamba iyot ba joajje iyot. Ei siyan ani dede ei je, hi hoi, kutibundire danor punyor phole. Ponchom lagede salak sudur. Bul pete male duk, mane uli ele. Ei siyan se salak sudur ani dede belet kur danor punyor phole. Ar tritiyo lagede, iye sosto lagede, iye hi hoide, turit buddhi. Bipodot purile se buddhi aro hi hoide here udi ebe, se buddhi lagibo. Nanyesorot hi hoide ek somoy pahari satro porisode misil gojje. Se misilot Bangale Changmai bejal oye. Mugure mugure haba habi lora luri oye. Ei sen deredi ekko bajar boi bile dore der taba bottano mukke. Hudu jeinei picche guri saide, ser pajjon Bangal hok dile etton, tare loi daba tham oide. Ijek guri saide mui bottan start de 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 tara loi bakke. More buk bak khai pele ba. Ki hi guri? Te busuk guri tar ekkan buddhi utte. Bot start de de handle lo, ek mada bogolo sibe doro diye, arek mada bunno duluge thakke. Ejo, ekke guli guri, ejo. Te o jimit jimit guri dikkon. Bodo handle lo de. O mare ma bonduk ase, bonduk ase bone. Ullo bere don daba. Jo tara daba de jeyon doi. Te ibo daba de bottan start de gudu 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 te. Te iye piri jiye goi. Mane iye ba iye de jiye goi adamot. Buddhiyan bor noi. Bodo handle bunno duri jukulana. Siyan noi bacche de. Je army bo tare hoj pai, se army se muhutte siyon nei, te baje no parlun. Je police tare hoj pai, se muhutte te nei, se police baje no parlun. Je sani tare hoj pai, se muhutte te nei, te baje no parlun. Tar honno baje de? Ei je turit Buddho, bodo hi hoide handle lo bunno duri jukule de. Ei je turit Buddho baje de. Ei hi hoide, mane ule ele ei turit buddhi lagede. De, ei sene loi hi hoide, ei hi susudo danor phole sei turit buddhi ani pai. Ar te jani hode, mui ba hi hoide, iyere lak pele, Buddhore lak pele. Eso bhikkhu sare, ei hi hoide, mui iye oi parong para. Ar hi hoide, iya, ei bhikkhu oi parong para, riddhi mui hi hoide, probojje pang para. Ete siye no pai. Ar te jani, mileune jani hon noi, mui mohalota olongkar pang para. Visakha bile mohalota olongkar nai. Bangal mile borga dokken purile mada diggo sonar moyur boi thai. Tore tore bekkan sona hi hoide pada se iya sudo loge. Sonar hi hoide sudo loge hai, sonar baniye sudo loge. Nana jat moni mukto hira jogorot ekka Bangal mile borga ujje para, mada hoide pa pojjonto bekkan taka jai. Ei, siyen hi hoide, ei hi hoide, te se mohalota olongkar pai. Ar jani te se ta sadi oi, "Bhante, ei osto poriskar danor punyor phole mui jate milettun morot ejongoi para," te siyen no pai. Har bari. Ei hi hoide, ei hi hoide, milet morot ele ai. Balokkani subide. Hi subide? Tui gai gai redi bile jinis de sat. Osubide nei. Mile ele e sob somoy dor dor thor thor. Ei je ekkan osubide. Mui sange ai. Je hi hoide, je bappo udarponthi. Ta jibore te sadir udhikar dileyo somaje no de. Je somajor harone je hok guri thoi jibe. Ar je milebo ekko udarponthi, ta mokkore icche moto sadigar udhikar de. Tui bera hilile ja, indi undi ja, undi ja. Je somaje no de. Sudu idu noi. Ekkere hi hoide udarponthi somaj, sabo somaj. Tara porjonto nana hi hoide iyer sommukhin on. Te Changma olakke moddhoponthi, Musulman olakke kottorponthi. Te hi hoide ei moddhoponthi Changma mile, ek pola more ekko hotte di, "Bhante, mui ar mile noi mui ar." Iya, gorot tele baba udinot tol. Bappo sason gore hoi. Pholoni, ini no jebe, uni no jebe, etale hoda no hobe, utale hoda no hobe. Ei daur sat hoigo mor thangi hor. Hi? Te je oden ki hoide, bo jele nega udine tol hor. Nekko bile hoi. Indi no jej, hon no jej, iyan no guri, hon no guri. Sob somoi hi hoide, nekko ekko mor tangede. Te je hoide, oi hi hoide, iyo, posa pebe, potte bo anibe, nadin digibe. Aro sekke aro po udilo tol. Hi? Po bile hoi, "Ma, amar hamo hijicche oye. Tui ekkene mujung saide no berechoi. To nadino ragei di." Ei, pobo hoda hoda, aro buro halo suli bai aro. Siyono halo suli dede hoile, bappo hoda hodai. Bo sele gabujjora suli dede hoile, nekko hoda hodai. Buro halo suli dede hoile, pobo hoda hodai. Ekkere ageyong hor ageyong, sangma, iye ude, mile jingre ageyong, ageyong. Te ek pala se deggo. Iye Marma uo se pijor. Uo se ya, Sangma mile do ei durgudi. Te Mog mile un hejan. O je siyan siyan hor, siyan siyan hor. Je ekkoi hor. Se ekkoi sobab pa nai. Sudu hi hoide ei moddhoponthi Chakma Marma noi. Udarponthi sapuno idiyo somajot tara siyan jenge. Oi se, iye, tara ekkena tara sidu iya, aino sason age do. Sob tara sohoje hi hoide, mane tarattun ekkena oi boyan nei. Kintu idi kintu sob sob hi hoide boi bidi loi mane sob sob te par. Changma mile, Mog mile di. Kintu oi sidu gele olode se boyan no tai. Kintu je bohu pode pode tara badagrosto on. Te senolai te mui ashirbad gurim, harbar ini ejede jonmot, morot oi pare para, enjer thakur oi pare para, dhyan sadhana guri, ujur nirban jei pare para. Te aro hi hoide, Buddho murti dano punyor phole, je hulot jonmai oi, se hulot te, hi hoide, mane te hi hoide, adde hoide hulot no jonmai, te srestho hulot jonmadi. Jekke jonmai sekke srestho hulot jonmadi te. Iye Buddho murti dano punyor phol. Te Buddho srestho do. O, jonmai de, ami srestho, ami jestho je hoye o, se mane onotok no hoye. Siyan tar hi hoide, te je jonmo jonmantore hi hoide, punyo guri ecche, se punyor obhibekti, mane boi prokash olode siyan. Ami srestho, ami jestho. Gai gai ta muottun nile, se, o, hi hoide, oi motte se guro oi. Sere hotte siyan olode otitor hi hoide kormor phol. Ei je dikko, iya, te, ei hi hoi, ei Buddho murti dano punyor phole aro hi hoide lokik lokuttor Buddho gyan lab gore. Enje guri Bhogoban Buddho je rettot Buddhotto lab gojje, se retto pottom bhagot polle nijor ebong poriyar ago jonmo dani tuli pajje. Er adi hon jonmo dilung umuk jonmot, se adi hon jonmo dilung umuk jonmot, se adi hon jonmo dilung umuk jonmot. Protiti jonmo hi gojjong, hoto manjore upokar gojjong, hoto manjore khoti gojjong. Muri hadalle upokar gojjong, sini guri murile sorgot jeyongoi. Muri hadalle khoti gojjong, sini guri murile posu hul, pret hul, osur norok hulot pojjongoi. Te pholona er adi hon jonmo dilo umuk jonmot, se adi hon jonmo dilo umuk jonmot, se adi hon jonmo dilo umuk jonmot. Te hi gojje? Teyo proti jonmot mo dokken hoto manjore upokar gojje, hoto manjore khoti gojje. Jini upokar gojje, sini guri murile teyo sorgot jeyegoi. Jini khoti gojje, sini gurile teyo sari upai norokot jeyegoi. Sini sade sade te dibbo sokko gyan pudi utte. Se bhabona gurile ekka sokka dile janye ekka ekka guri hi hoide ami juni jole baro jimit jimit guri digi. Mon chitto isthir ekagro ole se aloani prosarito oi. Jerede ekkore por oi goda monan. Te dhyan shokti onusare sibe haro tal para, haro hulo para, haro udon para, hador hi hoide iya Pansiriyano para, Hagarasiriyano para, Bangladeshano para, haro Buddhor olode siyan goda agachchano para. Ei se aloannoi song milile jai ni din dibo je por guri dega jai. Redo do tara sokka dilo por guri degon. Ei se aloannoi Brahma logor Brahmare deger, Deboraj Indrore deger, Biswakarma deger, hona norok hai dukko bhoge sini deger. Te sadi ikke jai manuchune jara motton, tara hone ujadon. Sadi ikke jara motton tarayo manjore uar gojje sidi guri murile sorgot jadon noi. Ikke jara motton tara je iye je manjore hudu je sidi guri murile tolmukke jadon noi. O, manuj moronor por, tui sorgot ja, tui norgot ja, mane hole jonmo ja, enjir hukum diye, pod dege diye, kono debota, Brahma, Ishwar, keui nei. Ama hormo be amare thik guri dede. Senotte Bhogoban Buddho hoide, "কর্মই আমাদের জন্মদাতা, কর্ম অনুসারে জন্ম লভে। কর্মই আমাদের দুঃখদাতা, muri hadaile manjore hudu guri sindi guri muri gele tolmukke jeye duk peye. কর্মই আমাদের সুখদাতা, muri hadaile manjore uar guri sindi guri muri gele sorgot jeye suk peye. কর্মই আমাদের মুক্তিদাতা।" Ikkine obidya hoi, trishna hoi gorode kormo gojjong, obidya trishna hoi gurinei, hi hoide orohot oyong, nirban jeyong, duottun mukto oyong. Bek hoide kormoi. Iyo jibonot ami ja ja duk pei, siyen otit jonmor, bortoman jonmor pap kormor phol. Iyo jonmot ami ja ja suk pei, siyen otit jonmor, bortoman jonmor punyo kormor phol. Bek kormoi suk dukko ani de. Se somporke janana, bujana, gyan orjon gorana, siyen olode loukik Buddho gyan.